Chulkar thar chibai vek ule pathian hruaina in November ni som le pakhat kan lo thleng le tareng maya vainun kong hruaitu atan pathian thu devotion hun kan hman chan ti kan ngai thladon ani he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan hmang le don nia ngen na le thuron te kadong thina kan devotion hi kumthum chuang lai mai sermon devotion po hi sang khat le zasari emodon vel zet mai a video hian kan nei ve to hengte hi athu hi da that zela ni thuron kan donang khan pathin in rematia hun thol te kan neya han khit fim na deuh hun om chuan abu te po in lati chu ve te po lalpan remati chuan kan latumang chu biel en kol chung chuan ril ruina du le tumang zong zong hi a har saviu maya apoimo ma sabera bial rongbol na kan da poimo lo thei lo wangin bial rongbol na pi lama hi kanan kalpui ram kha ani min lo riat thiam sak don ya masa in sam number za le pathum chang ni thu hi lo ngai tha ila o kanun na lalpa chu fakla athil ti that zong chu the ngil su lalpa na thu mal som ro se amen levoin kan thupuya hian devotion hun kan man chan ti kan ngai thadon ani devotion ti hi sap tong ani mizo tong ang main kan mang bel to han sui fe vio po hi tul lova kada na in tukin chu devotion chungchang kan ngai thadon miawa athiang angin han sui fe kan tumdon ani mizo tonga hun sir kan ti hian devotion ina atum tak hi azuk phok chuak zo lo deuh hianin ka han revek khanglanga saptong thiamang berzia zangin ringtu te hi kan rin lalpa nen chung lama in po na le in zom na nei ngei tur kan ni nema sela chutiang taka in zom na thuk nei phak lo chu kan om furloi sia chuwangin tukin chu helam hi zirho atulin kan thria ani devotion ti chu jf laldai lo dictionary chuan pathian biak na ti in le linani asap tong chuan hetiang hian kong thumin anda devotion to deep love and commitment to God anti chu mizo tong chuan devotion omzia chu lalpa pathian nen mangai na thu taka in mangai ton le atan chawa in pek lat na ti in asui fiat heyang adang lia chuan devotion omzia chu dedication to spiritual practice and discipline anti mizo tong chuan devotion omzia chu kharau nun chakna atana kharau lam thila in soi zeile ma ni in thunun ti in aril fiat thei bokang anunung bera chuan devotion omzia chu wholehearted surrender to God's will and purpose anti chu mizo tong chuan thinlung zonga khek omlova pathian du zong le min du na ti puitling tura in hlan pum hlum na ti in asoi fe theyang khatiang kha devotion omzia chu ani chutiang turatan chuan ring tu chu arin om angai phota tin chutiang anga pathian nena in mangai ton na thuk taka lut tur chuan ama po in atai ma ka ngaya aphur ngaya atui pui angaya thu oi theimi ani angai boka pathian pol na omzia khethiam tura lotong ve photo tharau lam nuna po experience engamo chen nei to ani lo chuan he devotion taka hian lu ahar em mayani chung lama in zom na nung nei to ni apoimo khop mai chutiang mi te chuan lalpa ta na in sacrifice
lalpa mantlak ni tura in thoina nung le mani in phatna nuna chu an nei thei thina ni devotion chu pathian ne na len dun na man ruwa ani a midang reng tel velo na ama lalpa nen chawa hun man na ani ama nen in thalel taka in pola aro puina te azza om na te athiang lim na te han hriat tharle na asap tong chuan recognizing his glory holiness and respectfulness kan tiang chu tiang ang chu devotion a chuan a om thin ani tong trai na satli ani lova pathian ne na in pol na ani lalpa kan ti hian chu chi bai kan buk le kan biak pathian ro puina le za om na te athiang hlim na te chu ngai to thleng phak lova kan mamole kan thil dil tur cham kim lo ringot kan ngai to chuan chu devotion atling lova chuwang chuan devotion tak nei tur hian keima ni hi devotee lalpa ta na in sirrang in vongtlat ring tu kan ni apoimo ani nataka chuan lalpa kan awa ama kan biak hian mi hringlam hi aral zel tur ani a pathian ro puina hi alang fia zel tur ani thungani pathian pol tu nun le kepen po hi adik deu zai turani chutiang ni lava milembi ang maya pathian pol na nei nuwa kan kepen kan ra pel le fowa kan hoina lam tur lo zok kong kan zole fo si chuan sa khodik pathian nung besi in abetu chu milem ang mai kan ni ti na ani theitlat ani chuwangin he devotion hun toite kan man po hian chutiang zong chuan kan ril ru le kan ngai to na min hruai se kan phuri te po min chok jang se ti hi kan be se na le kan tong try na ani a ngen na anasat ema wang le a huang hi azaw ema wangin angai thatu te tan the to pin kan ti chu ba ka hian tong try na tinen po kan zui ve thin ani taksa ha le chau chung po a he devotion kan han man chan chu lalpa pol na chang kan hriata pathian ne na len dun na hun toy te tal ring tu ten kan man the hi ani a he tun la ya pathian ne na kan len dun the na tura tan le kha butha tak ni ti na chir tur chi te alo chuak zela heng hi sap kan ti christian thatak tak ho te phe hi chuan thlo na a te po a hun alo thlen chuan an chiara pathian pol na nan mang thina lir thei train an tlan lai te tiang chuan hun rang pathian pol na tha lovin an be ka te an akreng thina pathian pol na hini tin regular takin an mang thin ani na taka chuan ke po in hete tuk tin kan ti chu hi pathian nen kan in pol na turata na ka mang tangkai ve thowa abo sai tu tan po hian hlok na tam tak ka chan to nu kha in lo ngai kha ve chau thina ni ti kha min lo hriat sak ula chuwang chuan biakina pathian hu hawa chi bai kan buk ringot du tok hian ring tu nun hi achak tok tak theilawa ni tin pathian kan pol na hian kan nun hi min ti chakin min charge thar zel tur ani a chutiang angama nia pathian pol na kan thla thlam chuan pathian nia kan ti chiam hian kar tluanin min vong zo lo chuwang chuan ni tin athar zela lalpa kan pol na hi kan von nun tlat angai ani he helai sam number za pathum chang ni kan chira po khan davida hian o kanun na lalpa chu fakla athil ti that zong chu thei ngil su ti in ama le ama ain fuya chumi omzia chu davidan lalpa chi bai abu ka devotion a man hian sam then khata davidana soidan phe chuan lalpa zinga chuan ka o hi ilo hre thinang ti te po in asoyani chuwang chuan davida po in ama chu pathian chi bai buk na tak le lendun puina hun aman theina turin ama le ama ain fuya pathian atana athat na le pathian atana aro puina te athiang lim na le aza om na te ariat theina turin midang fui ngai lovin ama le ama hi ain fui mol maya ama le ama in bia in o kanun na ain ti mol mai ani chutiang chuan midang ti har kher ngai lo hian keima ni zok kan chau chuan lalpa ma a kan in lana
keima ni le keima ni hi kanin fui thara kan in revive kanin ti har angai thin ani chutiang ang chuan pathian pol na hi kan thei chen chena uluk tak le that takin nitin iwong nung zelang lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa chungnung bermin mangai tu voina hian cholkar thar dam te in min hruai kai le kan lom hle mai lom thu kan ron seye lalpa tukina hian devotion hun kan man chan ti in angai khatu te ta na lalpa thu cha toy te kanan puang chuak le ta khongai takin he thu cha hi nangin malmin som sakla kan zawa yata na lalpa kan nu na thui soina man ruwa alo ni le the na turin min chandam tu kan lalpa iso krista mingin kan ron di le amen lalpan malsom theu chewro se ni le nuam le vek ule